To everyone. I hope you are all doing well. Ndibulise kumntu wonke, siyathemba niyaphila. So for our midterm, normally it's been allocated for this the reading of these articles. Kuthiwa ke ezi zifundo zaphakathi neveki zibekelwe okokuba zibe zezokufunda ezi articles kakhulu. Because there are many articles that are coming through, and I hope people are trying to catch up with them as they are moving in a very fast pace. Ngoba zininzi ezi articles ziza ngobuninzi kangento abantu ke bazama ukuba bazame ukuzifumana bazibambe ngendlela. So with this, for today, we are going to look at one of the articles that have been shared recently. Namhlanje ke sojonga enye yezi articles ke ethe yabe iyafumaneka kuthi nje kutshanje. So before we start, we're going to ask Forty to please pray for us. Masicele ke umthandazo sivale amehlo. Dear God in heaven, we come before you this evening, thanking you, dear Lord, for the information that you keep on feeding us with so that we can be fully armored and be prepared and know exactly where we are as the prophecies are fulfilling right before us. We feel blessed, dear Lord, to walk with you. So we cannot doubt that really indeed your second coming is near, much more near, nearer than we ever thought. We're looking forward, dear Lord, for that fulfillment of that day where all our tears, all our burdens will be cleared and our tears will be wiped away. Thank you, dear Lord, for all those who are preparing, working tirelessly to feed your flock with the information. We bring before you the speaker also this evening so that whatever they're talking, it can be well received in our minds and hearts. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Futi. So, the events or the things that are happening in the world, they are moving very fast. Sizobona ke uba iziganeko ezenzekayo ehlabathini zenzeka ngokukhawuleza. And actually, I have been trying to teach about the old and the new covenant. Kahle ke bendike ndazama ukufundisa ngemnqophiso omtsha kanye nomnqophiso omdala. And actually, that was supposed to translate us or to move us to these events that are happening currently. Loo nto ke bimele uba ke isikhokhelele nje ekubeni sibone kahle iziganeko ezenzeka njengangoku. So we are going to do it in reverse order, but we will continuously be jumping to's and fro's when I'm presenting. We will continue jumping. We'll be continuing jumping forward, going backwards, forward, going backwards, so that we can see how it comes together. Njengoba sifunda ke somana sibuya umva siye phambili siqoqa ke sisenzele ukuthi siqonde kahle ukuba izinto zenzeka kanjani. So now the article that we are going to be sharing, it's something that has just happened recently, I think 2 weeks now. Le article ke sizoyifunda imayelana nesiganeko esisanda kwenzeka. Uba ndikhumbula uba ndiqaphela kakuhle kuneeveki ezimbini nje zenzekile. But the ideas, it's ideas that have been there for some time, more than 3 years now, or 4 years, 3 years. Ziingcamango kona ekudala zikhona zihleli phaa ineminyaka 3 ukususela ngoku. This is what they have always been thinking about. This is what they have been doing. Donald Trump, if what I'm trying to say, Donald Trump and his admin. Endizama ukuveza ke zizinto ebesoloko bezikhanda bezixhonxha uDonald Trump naba asebenzisana nabo. Okay, so we are going to read this article. So I don't know how many people have managed to go through it. Sizayizama ukuyifunda ke andazi uba ngaphi abantu abazamileyo ukuba bayijonge. I know. Okay. Did you watch it? Did you go through it, Futhi? No, not yet. Not yet, ne? Okay. So we can just quickly go through it. Futhi. Sayijonga ke ngokukhawuleza. And that's our. Yes, I think we us and then move on. So and then the heading of it, it says enemies of civilization. Top Trump's officials launch sweeping attack on. You can continue. Iintshaba zempucuko bese ke ithi iinkokheli eziphambili zikaTrump zilontsha ke uhlaselo olumandla kwi-left. So who are these enemies? That's the first question. Ngobani ezi ntshaba? Umbuzo wokuqala lo. It has already been given in this statement here. Sesivele ke kwesi sicatshulwa. That it is actually they are going to be attacking whom? These enemies of civilization. These people actually whom they deem to be enemies. Bazohlasela ke aba bantu bababona njengabantu abaziintshaba zempucuko. Which is the left. I-left ke. People they would say is the left wing or the radical left, as they will call them. Abanye ke bazawuthi left wing, abanye ke bathi radicals wing. So there was a meeting that was held in that was about 66 nations that had come together. Khona meeting ikhe yahlala apho bekunamazwe amayela ne-66. So they had Marco Rubio, Stephen Miller, who were the key main speakers that were actually addressing. Bekhona ke uMarco Rubio kanye noStephen Miller abebonakala ke bengezithethe eziphambili eziphethe le ntlangano. And other people from other 66 nations. So you can just imagine which nations are those nations. Namanye ke iinkokheli ezisuka lamazwe ayi-66 ke. So you can be able to see it's actually something that is broad, it's not limited. Uyayibona ke into yokokuba intlanganiso le ebanzi kakhulu. And then Marco Rubio and Stephen Miller, they are going to tell them that, look, me and you, we are sharing a common enemy. Marco Rubio ke no Stephen Miller bazawuthetha bathi yabona thina sobabini utshaba lwethu lunye. Meaning you as 66 nations and us as the United States, we share the similar problem. Ngamanye amazwi, mna nani njengoba ningabantu ze-66 nandiyi-USA, sinengxaki enye efanayo. So these top Trump officials, they are going to be speaking about this matter. Ezi officials ke ziphezulu zikaTrump zizabe zixoxa ngalo mba. So it begins by saying, top Trump officials on Thursday hosted a gathering of 66 nations to discuss the supposed threat of left-wing violence. Qala ke ngokuthi ngoLwesine ii-officials eziphezulu zikaTrump ziye zahlanganiselana, zisuka ke kula mazwe ayi-66, zizoxoxa ngemeko yokuhlaselo olukhona okanye koluseza ongathi luzoba khona oluchwechwayo kwi-left wing. And then they are going to launch a series of attacks against, okay, it says, and launched a series of diatribes, harsh even by the standards of the Trump administration against the left wing. And as if you can be able to interpret that. Kulontshwa ke uluhlu lweendlela ke ezizokusohlaselwa ngazo olukhona olucetywa ke lolawulo lukaTrump, kuzawuhlaselwa ke aba bangasekhohlo. So the conference convened by Marco Rubio, the Secretary of State, and attended by Stephen Miller. Le nkomfa ke iqulunqwe okanye yenziwe nguMarco Rubio, ongunobhala wesizwe, yaze ke yabe inabantu abafana noStephen Miller. And Stephen Miller, he is actually a top Trump advisor. UStephen Miller ke ngumcebisi ophambili kakhulu kaTrump. And then you have Scott Bessent, the Treasury Secretary. OnguTreasury Secretary. So it says, was billed as a ministerial on the resurgence of political violence. I don't, I'm trying to try and simplify it or summarize it. I'm just trying to know how I can do that. Benzeka ngo-resurgence. Ungandincedisa? Oh, okay. So ukuvukela mbuso, I think it's resurgence. Yeah, kuvukela. It's something to do with ukuvukela kombuso, according to the political violence that which they are doing. Okay. Oh, okay. Ithi is a strong comeback, a revival or a revising again. So ithi ke loo nto, yena uBessent uye wabekwa njengomntu ke ozovuselela, ezonika amandla into icetywayo ke yale political violence, ukuhlaselwa kwezepolitiki. And then the rest, I'll ask that you complete it, and then I'll move to the next thing, just to show who are these left wing. So if whenever you are reading, you can be able to understand who is this left wing. Sizawufunda nje iiparagrafu zibe mbini ezibachazayo, zophinde kuzigqibezelele. Sizama nje ukuveza okokuba aba ba-left wing bangobani. So they are actually speaking about what they are going to do to the left wing. Baxoxa ke ngento abazoyenza bona kule left wing. Remember, they are the right wing. Khumbule ke bona bakwicala lase-right. Remember that they are the Republicans. Khumbule ke bazi-Republican. Remember that the Democrats are associated with being a left wing in the political spectrum. Khumbule ke ii-Democrats ke xa kuxoxwa kwezepolitiki zona zibekwa zibe liphiko langasekhohlo. So I'll continue to read. It says, "But the focus was solely on crushing leftist violence." Eyona nto ke ibixoxwa apha ibisekubeni kuza kuhlaselwa kuxushwe njani na i-violence isuka ngakwi-left. "It came as Donald Trump ramps up his efforts to label his political opponents." Ngicela ukutsheka, oh, okay. Iza ke njengelinge likaDonald Trump elokuthi ke ajongane nabo baphikisana naye kwezepolitiki. "And raising number of politicians identified with the Democratic Socialists of American and as communists." Ikwabhekane ke nendlela ekuzodilishana nayo neli nani libonakala linyuka loosopolitiki abazayamanisa nedemokhrasi phaya nedemokhrasi eAmerica abajongwa ke njengamakomanisi. So you can see that these the democratic the leftists, they are seen as democratic socialists, and they are seen as what? As communists as well. Uzobona ke into yokokuba aba bantu bangase-left wing babonwa njenge-democratic socialists, bekwabonwa nanjengabantu abangamakomanisi. So you can be able to see that these people who have this world view of Democrats, let's use a simple language. If you see people who are having a left wing worldview, Uzobona ke into yoba uba ngaba ubona abantu abaneliso lokujonga izinto ngokwelihle liphangalele lehlabathi bekwi-left wing. So if you, you can, you, they, these people, they are called enemies of what? Of civilization. Abantu abanjalo ke kuvele kuthiwe baziintshaba zempucuko. Who's making, who, meaning the Republicans or them, the Trump administration, they are making, this, they are making lives better for the people, as they put it. Bathi ke bona aba bakaTrump, bona into abayenzayo basebenzela ukuphucula ubomi babantu. But these left-wing people, or these people who associate with left-wing, they are actually the ones that are destroying the civilization. Batyhola ngelithi ke aba bakwi-left wing ngabo aba ababulala impucuko. So let me just try and summarize this thing because Makhe ndizame it's gonna ukukushwankathela take time. Ngoba kona izawutya ixesha. Soft way as the enemies and the ones that are causing violence. Ndicela uphinde nje. Trump administration, they see the left wing being the ones that are causing violence, and yeah, they are causing violence. Iqela likaTrump ke libabona aba bakwi-left wing njengabona bantu abenza udlame. But they failed to see, or they did not, in this speech that they were giving, they did not even see the January 6th riots as people that are, they did not see them as being violent. Kodwa xa bexoxa besenza le ntetho yabo, abayiboni esaa sidubedube sikaJanuwari 6 njengeyona nto eyayiyingxaki neyayidlame. They don't recognize, they don't see the right wing as people that are more violent than the left wing. Abafuni nje ukuyibona into yokokuba abona bantu abanodlame ngabo bekwi-right wing kunokuba ibe ngabo bakwi-left wing. The people that are actually wrong, it's these people that they say they are within the left. Abona bantu ababona berongo ngaba bathi babona bengase-left. So Marco Rubio, in his speech on Ethetha uMarco 2 Rubio weeks ago, kwiiveki ezimbini ezidlulileyo, he used words that are very dehumanizing, or a language that is very dehumanizing towards the left-wing activists. Usebenzisa amagama ahlisa isidima kakhulu enyelisa abantu be-left wing. I quote, he said, "They can call themselves anti-capitalist or anti-imperialist." Uthi ke ecaphula, uthi aba bantu bazibiza njengabantu abangama-anti-capitalist okanye aba-anti-imperialist. Communist and anti, hey, Anarchist. Anarchist or Marxist, he said. Bazibiza ke ngalawo magama bathi bazi-communists, bazi-anarchists or i-Marxists. Utsho njalo ke. It's always the same. Hleli njalo. It says it is a poisonous resentment cloaked in the language of equality and justice, liberation. Injalo ke into yabo, kuyinkohlakalo embi enokubulala esoloko igqunywe ngamagama amahle ango-equality no-justice liberation. And overwhelmingly need to tear down, to wreck what is beautiful, what is right on behalf of people who are only filled with ugliness. Uthi ke ingcinga nje eninzi ephuphumayo egcwele kukuhlakaza kutshabalalise oku okuhle ekusele kwenziwe. Beyenza loo nto ngokunga balungisela abantu, kodwa babe begcwele ububi ezintliziyweni zabo xa besenza loo nto. And have nothing else to offer the world through violence, And through terror. Akho kwanto ke abazothi bayinike abantu ehlabathini ngaphandle nje koba into kuludlame nokulimaza besonzakalisa abantu. They despise the West because the West is great. Bayayicekisa kakhulu ke icala lasentshona ngoba icala lasentshona likhulu. He called the leftist an encroaching darkness. Babize ke aba bephiko langasekhohlo njengezi ngeemfama nje ezidukuza emnyameni. No, encroaching. Bababize bathi the leftist, it's actually ubumnyama obusondelayo. It's like the encroaching, it's kusondela. Approaching, okay. Uthi ke aba bantu bakwi-left wingers bangabantu basebumnyameni abazisa abasondeza ubumnyama obukhulu ebantwini. And the enemies of civilization. Baziintshaba ke ezinkulu zempucuko. We will dismantle this network brick by brick. Siza kuzihlakaza ke ezi networks zabo kancinci kancinci siziqhekaqhekeze. And then please go back and read this. Buye umva ke uphinde uyifunde le nto. Your mind is going to be blown. Uyawudunjulwa yintloko. Of what these people are actually thinking. Ngendlela abantu abacinga ngayo. Because the left is not only the people who are in government. Ngoba kaloku ayisingabantu base-left kuphela eburhulumenteni. It's everybody who's opposing the ideology of the administration. Nguye wonke umntu ochasene nale ngcinga ye-administration. And seeing those people as the enemies of what? Of the civilization. Abese babona abo bantu njengeentshaba zempucuko. And the point he emphasized with these networks, they need to be dismantled. Eyona nto ke ingcinga ephambili ame ngayo ukuba olu nxibelelwano lezi network kufuneka ziqhawuliwe. As me and you are speaking about equality and this good ideology of the Sixth Kingdom. Njengoba ke mna nawe sithetha nge-equality, le ngcinga entle yobukumkani besithandathu. They see that as the encroaching darkness. Bayibona loo nto njengobumnyama obuchwechwayo obungafuni ungena ebantwini. They have managed to take it off out of the presidency. Bakwazile ke ukuba bayikhuphe loo nto phaya kubupresidenti. So now they need to fight it to eliminate it. Bafuna ke ngoku ukuyilwa bayiphelise konke. So with what I know, it's midweek and I don't want to share many things. Ndiyayazi ke into yakho phakathi evekini bendinganqweneli ke ukuba ndinike kube kuninzi. But like I said, this is actually mind-blowing. Kodwa ke njengoba ndikhe ndatsho, iyakuphazamisa kakhulu le nto. Because if you were to think of what these people are actually thinking, Kuba ke xa ungakujongisisi kakuhle into abayicingayo aba bantu. Because he says in the speech, he says, we managed. Uthi ke kwintetho yakhe sikwazile. To overcome Bin Laden. Sikwazile ke ukumeyisa uBin Laden. We managed to overcome the caliphate. We managed to overcome the caliphate. Sikwazile ke kuyeyisa icaliphate. Baghdadi today, he is dead. Kodwa into yoba ke namhlanje ifile. And all these other terrorists, they are dead. Zonke ke ezinye ii-terrorists ezizifile. But now we have a new one that is it's rearing its head, which is the left wing. Namhlanje ke sinentsha i-terrorist ekhoyo ekuthiwa ke i-left wing. After September, after 9/11, we managed to come together and put our resources together to fight a common enemy. Emva koSeptemba 9/11 sikwazile ukubuyisana, siqoqane ndawonye, sidibane silwa utshaba olunye. When the Islamist caliphate was in its hype, we managed to come together to overcome it. Ngexesha ke i-Islamist Caliphate yayibonakala ize kakubi, sikwazile ukuhlanganisana sayeyisa. We managed to come together and put our resources together. Sakwazi ukuphinda sixoxe kwakhona esinako ama-resources wethu sindawonye. So we need to put our resources together and be able to fight with this common enemy, which is actually the left wing. Kufuneka siphinde ke ngaloo moya mnye siqoqe ii-resources zethu silwe nolu ke ngutshaba esijongene nalo oluyi-left wing. Just like we have done with all these terrorists. Kanye ngalaa ndlela esenze ngayo ngaphambili xa sijongana nezi terrorists. Remember, the left wing is also a terrorist. Khumbule okokuba i-left wing nayo sithi iyi-terrorist. So let me change an article. I want to show you something. Makhe nditshintshe, kukhona into endinganibonisayo. The article says the right wing extremist violence than the left wing violence. That's what the data shows. The article says? Ibhalwe phaa phezulu, right wing extremist violence, it's more frequent. Okay, ithi apha right wing. Okay, are you reading the heading? Yes, Mntase. Okay, ithi ke right wing extremist violence is more frequent. Okay, ithi apha i-violence ke evela kwaba kwi-right wing baze-extremist ibonakala isiza rhoqo njalo ngoku, yaye ibonakala iyeyona ebulala kakhulu And more kunale. deadly. Okay, sorry. Yes, ungaqhubeleka. Yes, proceed. And more Ibonakala ke deadly. futhi iyona ebulala kakhulu kunale. Yes, and than the Ibonakala ibulala left wing kakhulu violence. kunale ke eye-left wing i-violence. Remember, Donald Trump and his cabinet, his administration, they are within the right wing. Khumbule ke into yoba uDonald Trump nabalandeli bakhe bakwi-right wing. But some way, somehow, they seem to be blinded by what the right wing violence is actually doing. Kodwa ngandlela ithile babonakala bevaleka amehlo yile nto eyenziwa olu dlame olwenziwa yi-right wing. But they will see things that are not even there when it comes to the left wing. Kodwa xa kuziwa kwi-left wing bayabona izinto ezingekhoyo ngayo i-left wing. I hope you can be able to see the picture. Ndinethemba loba nomfanekiso ngqondo ngale nto esithetha ngayo. So there was one guy who was killed called Charlie Kirk. Khona ke umfo othile owathi wabulawa kuthiwa nguCharlie Kirk. He was very conservative. Bengumntu ke oyi-conservative. And he was a little bit closer to Donald Trump. Ubonakala ke nako ukusondela okuthile phaa kuDonald Trump. And similar mindset as Donald Trump. Bonakala ke ingqondo yakhe ihambelana nekaDonald Trump. So he was assassinated on I think it was September 2025. Ugetyengiwe ke phaya uba ndikhumbula kakuhle kuSeptember 10, 2025. So this is what Donald Trump is going to say. I'm going to read the part that says, President Donald Trump claimed that radical leftist groups foment political violence in the US. Uthi ke uDonald Trump xa ethethayo, aba bantu bakwi-leftist group, abazi-radical leftist group, ngabo aba abaphembelela udlame lwezepolitiki. And these people, they should be jailed. Uthi ke ngabo ke abamoshayo apha e-US kunjalo kufuneka befakwe ejele. The radical left causes tremendous violence, he said. Qhubeka athi leli phiko langasekhohlo eli-radical eli elenza udlame olukhulu. Asserting that they seem to do it in a bigger way than groups on the right. Ecinezela ke ukuthi babonakala bethathe unyawo besenza kakhulu ubona udlame abo base-left kunabo base-right. Listen to what the top presidential advisor Stephen Miller also weighed in after Kirk's killing. Nanku ke uStephen Miller ongumcebisi ophambili kaTrump ecinezela ke emveni kokuba kufe lo kaKirk. Saying that left-wing political organizations constitute a vast domestic terror movement. Uthi ke eli phiko langasekhohlo kwezopolitiko iqumrhu lalo lilo eliqulunqa udlame olukhulu lwangaphakathi olukhoyo ke oluhambelana nobundlobongela obukhulu. We are going to use every resource we have. Sizawusebenzisa ke konke esinako. Throughout this government to identify, disrupt, dismantle, and destroy these networks and make America safe again. Miller ke uhambisa athi siza kwenza konke okusemandleni. Okay. Siza kwenza konke okusemandleni, sisebenzisa konke esinako kulo rhulumente okhoyo. Sizama ukubona into yoba ngoobani. Sibe sesibasondeza kufutshane, sibaphazamisa, sihlakaze konke abathi bakwenze, ii-networks zabo ezithi baxhumane ngazo. Loo nto siyenzela ukuba iAmerica iphinde ibe yindawo ekhuselekileyo kwakhona. But policy makers and the public need reliable evidence. Kodwa ke abacwaningi bepolisi kwakunye nabantu nje jikelele badinga ubufakazi obuthembekileyo and actual data to understand the reality of politically motivated violence. Bafuna ke nedatha ethile eyona eyisenyanisweni ukuze baqiniseke kakuhle ngolu dlame ekuthiwa ke luphendelelwa zezepolitiko, ubunyani balo. From our research on extremism, it's clear that the president and Miller's assertions Xa sisenza ke thina olwethu phando kule nto ke ye-extremism, kubonakala kucace mhlophe into yokuba ezi zityholo okanye ezi. Olu cwaningo oluza noPresidenti kunye noMiller mayelana nodlame lwezepolitiki. From the left are not based on actual facts. Ezi zityholo bazibeka ke kwelangasekhohlo iphiko yinto nje engenasihlahla. So you can be able to see so you can be able to see that the left wing, it's not the violence from the left wing, it's not that much as it comes from the right wing. Uzayibona ke into yokokuba olu dlame ekuthiwa lubi lunzima ngasekhohlo alunjengoko xa unojongisisa udlame olusuka ngaserayithi. That's one point I just want us to be able to have in our minds. Nantso ke enye ke into endifuna sizifake engqondweni. Why do they make this extreme, why is there this extreme rhetoric? Kutheni le nto bezisa izinto bezozibhaqa ngolu hlobo? Why are they painting the left wing in the way they are painting the left wing? Ntoni isizathu sokokuba bayingcolise i-left wing ngale ndlela abayingcolisa ngayo? What is it that they are preparing for, or they are paving a way for? Balungiselela ntoni kanye kanye le? Someone once said to me, Omnye ke umntu ukhe wathi kum, history, it's actually a lesson book. I-history kahle kahle incwadi yezifundo ezithile. Only when you are going to look at it in a correct way, you will be able to see the wrongs and the do's and the don'ts in this life. Kuyakuba kuphela ngendlela elungileyo othi uyijonge ngayo, apho uyakwazi ukubona khona into yoba kufuneka wenze ntoni, kufuneka ungenzi ntoni ebomini. So I want to move to the next article. Ndifuna ke siye ke kwi-article elandelayo. I'll ask that you finish this article yourself. Ndiyanibongoza ke ukuba nigqibezele ke ukufunda le article ngokwenu. And be able to pull together these pieces and be able to understand the bigger picture. Dibanise ke ezi pieces esimana ke sizibamba ukuze sikwazi ukufumana wona mfanekiso omkhulu ocacileyo. Remember. Khumbula. Before you want to do something radical, you need to pave the way. Xa kukhona into embi oyiza kuyenza eradical, kufuneka uchabe indlela. You need to put everything first in place to be able to prepare the minds of the people. Funeka kulungise kakuhle iingqondo zabantu zibe yile nto ofuna zibe yiyo, ukulungisela le nto ozoyenza enkulu zayo. So whatever that the Trump administration is doing, it's a preparation for something big. Nantoni na ke iinkokheli ezihambelana noTrump eziyenzayo ngoku ngamalungiselelo ento enkulu ethile ezayo. Who else did this similar work? Bani omnye ke okhe wenza lo msebenzi ofana nalo? And that person, we all know, we all know him. Siyamazi ke lo mntu, indoda. Because of that person began the groundwork. He paved the way before he did something radical. Ale ke lo mntu walungisa kakuhle indlela, wachana indlela esazi uba kukhona into enkulu aza nayo. He will dehumanize the people. He will call them names. He will call them all these terror and ugly words. Ale ke wabahlakaza abantu, wabehlisa, wabangcolisa, ebabiza ngamagama amabi. And this is what we see Trump doing. Loo nto kanye siyibona eyenza uTrump. And this thing has happened in the past before. Ikhe yenzeka ke le nto nangaphambili phaya. So let's move to the next article. Masiye kwi-article elandelayo. Why Trump's authoritarian language about vermin matters. Kutheni le nto indlela athetha ngayo uTrump yokuba nguzwilakhe ngevermin inento ethile ke eyithethayo? Can somebody please search for us what's vermin? Khona umntu angasinceda ke And then when you found it, asicacisele. Can you please just unmute and then say what it is? Asincede nje ngegama lithi vermin uba lithetha ukuthini, abe sesinika inkcazelo. So I took you, we started in 2026, 16 July. Yes, siqale ke phaa xa besiqala ngoJuly 16, 2026. And I took you to another article that was roughly speaking about the time period of 2025, when Charlie Kirk was killed, September. Satsiba ke saya phaya kwi-period ka-2025 apho uCharlie Kirk wayebulewe ngoSeptember. And then now I'm going to take you backwards to November 17, 2023. Ngoku ke siya kuNovember 17, 2023. And then you read that article, the first article we started with, and or you can read, yeah, read the article we started with. Nifunde ke laa article esiqale ngayo. But you should read it. And then when you read this one, you will see that whatever that is being said in 2026, it's the same thing that was said in 2023. Uzobona ke into yoba xa ufunda le ka-2026, yonke into ethethwa phaa yile ibiye yathethwa apha ku-2023. So in short, it says a recent rally, former President Donald Trump used language in a speech that echoed Adolf Hitler. Khona ke rally ibikhe yakhona kutshanje, apho uDonald Trump asebenzise kwintetho yakhe amazwi ka-Adolf Hitler. So 2023, it's just before 2024, before the election. So he's still running a candidate running for election. Ngeliya xesha ke sakhankasela ke ukuvotelwa ngo-2023, elungisela kwi-2024 ixesha lonyulo. So what did he echo? He echoed similar language as whom? Adolf Hitler. Uye wathetha ke amazwi okanye ibetho kolwimi lwakhe lwafana nqwa noluka-Adolf Hitler. So comparing his political opponent to vermin. Esithi ke abo bachasene naye kwezopolitiki bayi-vermin. So what's vermin? Somebody who has managed to search what's vermin? Khona ongasinceda ukhe walikhangela igama elithi vermin. Hello? Hello? It's crazy. I searched for Yes. the word vermin. What does it say below? It means Poison. Small animals or insects like rats, mice, or lice that are harmful, annoying, and hard to control. And I-vermin then ke the kuthiwa, yes, sorry. Yeah, okay. You can go, 40, and then below you will go after she completes interpreting. Kuthiwa ke i-vermin yingqokolela yezo zilwanyana nezinambuzane ezihluphayo ezinyenyekayo fana neempuku neempukane neengcongconi, kunzima nokuzilawula. And then the other meaning is that it is also an offensive word used to describe humans who are cruel or harmful to society. Enye ke inkcaza ithi ithetha ngabantu abathile abayingozi emphakathini. Thank you, Pilo. That's very Siyabonga helpful. kakhulu, Pilo. Siyabonga kakhulu. So you can be able to see the rhetoric, the language before when he's Uzawubona ke running for presidency. Uzayibona ke le ndlela yokubetha kolwimi lakhe ayisebenzisayo xa ekhankasela ukuvotelwa. Not different from Adolf Hitler. Ayohlukanga ntlobo kuleya ka-Adolf Hitler. Used a similar tactic of authoritarianism. Usebenzisa ke ubabuzwi lakhe kanye bukaHitler. This is what Donald Trump said. "We pledge to you that we will root out the communist, the Marxist and fascist, and the radical left thugs." Nango ke uDonald Trump izithembiso zakhe uthi ndiyanithembisa ndinifundise into yoba sakuzisiphula nengcambu i-communist, i-Marxist, i-fascist kanye ke aba kanye abaphaya ezazigebenga zamasela ezikwi-radical left. That live like vermin within the confines of our country, he told the Ngabo New ke York aba Times. Uthi ke xa ithetha phaya kwi-New York Hampshire crowd kwabo bantu eso sihlwele sabantu phaya eNew York Hampshire baza aba bantu ke sithetha ngabo aba bantu endithi ndizobasiphula nengcambu baphila kanye njengale vermin ekhoyo efuthanisele ilizwe lethu. There were other nods to authoritarian in his speech. Okay. Zikhona ke ezinye ke iinqwala ukuthile kuye kwakhona kule ntetho yakhe ebuzwi lakhe. Trump began to praise Hungary's strongman leader. Ke waqalisa ke wanika izincomo kulaa nkokheli ke esisidlakela yaseHungary. Viktor Orban. uVictor Orban. Trump told the audience, adding approvingly, he did not allow millions of people to invade his country. Phethe ngaye ke emncoma ke lowa Victor sithi bengavumeli nje inkumbulo yabantu bingene elizweni lakhe. So this is Ruth Ben Gate, the professor of history. We're going to read this part here. Sizayifunda ke le That says eka it's when the executive branch. That's what we are going to read. Mayelana ke le izothetha ke ithi izothi xa i-executive branch singena kuloo paragraph. So this is within her book, which is called Strongman, when she's defining what is authoritarianism. Ichaza ke obuzwi lakhe uthetha ke ngolu hlobo olulandelayo kule ncwadi yakhe ayibhalileyo. It's when the executive branch and the leader find way to take away checks and balances. Indlela ke ethile apho i-executive branch kwakunye neenkokheli zayo isusa okwakumana kujongwa okokuba ingaba omnye usasebenza kakuhle na. So they have a degree of power that they don't have in a democracy. Kule meko ke baba nezinga elithile eliphakamileyo lamandla elingekhoyo kuburhulumente bedemokhrasi. And they find way to take away the independence of the legislature and the independence of the judiciary. Baye bazingele ke nendlela yokuthatha ukuzimela kwelesebe le-legislature kwakunye nelo ke le-judiciary. If we had more time, Ukuba ke besinaxesha elaneleyo, we will be able to see the woman of Revelation chapter 17 when she takes control of the seat. Besawumbona ke laa mfazi okhankanywe kwiRevelation 17 xa ethathela elulawulweni isihlalo. What I managed to see, this is me that I'm what I managed to see in this part that we have just Mna ke read. Naku ke endiye ndakubona kule ndawo xa sifunda. It speaks about the executive branch. Ithetha ke nge-executive branch. That's what we call the seat. Isihlalo ke eso sithetha ngaso. And the leader, Inkokheli. which we say it's actually the woman. Inkokheli ke esithi ke ngumfazi lowo. What has been holding them? It's this democratic rules and norms. Into ke nje ebabambileyo yile meko yedemokhrasi, imithetho yayo. In the past kingdom. Now these rules and norms, they have been eradicated. Le nto ke yalaa mithetho yedemokhrasi ibikhona kuburhulumente obudlulileyo, kodwa ngoku bayayisiphula nengcambu. When the executive branch is under democracy, Xa i-executive branch iphantsi kolawulo lwedemokhrasi, it still can do the right or the good job because it has a good ideology. Ngenxa yento yoba isukuba iseneengcamango ezintle, iye ikwazi ukwenza umsebenzi omhle nolungileyo. But because now it has an authoritarian leader who is going to dismantle these guardrails, Kodwa ngoku kuzothi kuba kusuke kwangena urhulumente onguzwilakhe okanye inkokheli enguzwilakhe, uyakwazi okanye eyona nto ayibhekileyo kukususa olu lawulo lokuba makasoloko ejongiwe esenza izinto ngokujongana ngamanye. This woman is just going to be controlling, jump, do this, do that. That's what is happening here. Lo mfazi ke uzawuba selulawulweni olupheleleyo, mane emxelela ethi tsiba ngoku kangaka, yiya ngapha ngoku, oku. Nantso ke into esiyibona isenzeka. So without any waste of time, I would like to hold it here. Ke singachithanga xesha ke, ndicinga into masike siyibambe apha. Because there's a lot to share. Kona kuninzi esingabelana ngako. But the problem is the time that we have. Kodwa ke ixesha esinalo. So probably sometime I will just summarize it and revisit it and then do it in a slower pace than what I was doing today. Mhlawumbi ke ngelinye ixesha xa ndifumana ithuba ndakukhe ndiphinde ndiyijonge ndiyishwankathele ukuze ndizokuninika ke noko ndingayileqi ngale ndlela ndenze ngayo namhlanje. So I would like to hold it here and ask and if there's any questions or additions, and then we close. But I hope you got the picture. Noba sixa kule ndawo ulungisela ke into yoba xa khona ofuna ukwengeza nto okanye ofuna ukubuza enze oko, kodwa ndinethemba loba siyayibona into eqhubekayo. If you did not get it, please, even if it's just one, I will redo the study in a more simpler way. Uba ngaba ke khona into eyakuphosa noba inye nje, ndingaphinda ke ndizame ukusenzisa isifundo ngendlela noko elula. So I will open up for any questions or additions, and then we can close. I don't want to take much time. Masivulele ke abafuna ukuphawula okanye bafuna ukubuza, andingi singachitha xesha lide. Hello. Hi, Forty. Oh, it's just interesting to see things really unfolding, and this thing of people, or maybe, well, what should I say, this approach kaTrump yoku and his administrators of painting other people, it's a really very hurting, and they know exactly that they are not speaking the truth by painting these other people as the bad people. But as you have said already, they are paving a way for a radical action to follow. So yeah, it's so the way the devil is working, because you can see this pattern is always there, whether at Trump administration level, whether at local level. So when the enemy wants to hurt you, they'll start by dehumanizing you to the public, so that by the time they do a bigger thing, you'll have no one to listen to, if possible. Yeah. That's very true. That's very true. So besithi nje kuyamangaza indlela uSathana asebenza ngayo. Ukuthi umuntu uma efuna ukwenza ububi uqale akungcolise igama lakho. Khona mase senza le nto embi alungisela ukuyenza, abe sekungcolisile ungasekho umuntu ozokumamela wena kwelakho icala. So siyazibona into zisenzeka nasekuhlaleni. So indlela uSathana asebenza ngayo kuyamangalisa. But thanks to the movement for these things, they provide quite some counseling. It's always empowering to understand why things happen and how do things happen. So yeah, it's comforting and empowering. Yeah, no, that's very true, Mtase. Yeah, okay. So if there's no questions, no additions, you can just inbox me privately and then we'll talk about it. But then I will make a follow-up study with it. Bangaba akakho nto umuntu afuna ukuyithetha okanye afuna ukuyiphawula, mhlawumbi ke angam-inboxa uThatho, ambambe ecaleni, bawuphinde ke aphinde amcacisele. In the absence of anyone, let me just take advantage of this as a personal reference to what I was just sharing, that my apologies are always referred to my personal experience through what I'm going. That I remember this guy, that the first thing that he did, I wasn't aware. He was busy penetrating my family members one by one, telling them that, when you are married and you think that you know the person, you end up confiding things. Sometimes even those little glitches that you have with your siblings. When you are angry with your siblings, you come and share with him, thinking that the information is safe with him. Now I discovered that he's been using it, telling those siblings of mine that, yo, you don't know the things that she is saying about you. So I wasn't aware. By the time so he was preparing, paving the way for whatever he was going to do, which he knew he was planning something radical. So by the time this thing, he was saying this thing, and my family members would be like, They were all on his side because they're already filled up with the things, the negative things that he's been sharing with them. Me, I wasn't even aware. So yeah, this Trumpism, it's all over. Thank you for that personal experience. And it becomes more powerful when the way you are putting it. Oh no, bazalwane, no, ndiyashera nje ukuthi lo mntu lo ke endikade ndihlala naye for some time, mna ndicinga into yoba usondele kum, so uzothi noba ngaba kukhona into onayo oye wangavani nayo nabantu ozalwa nabo, uzomxoxela ucingela ukuthi uwuwe, but maselungisela la ilungiselela into yena ayaziyo, uyahamba uya kwaba bantu endizalwa nabo, uyothetha ukuthi niyamazi ukuthi wathi ngani, wathi ngawe, wathi ngani. Then mna I'm not even aware. So beyilungisa indlela ke le nto azawuyenza. So by the time enza le nkulu into azoyenza, sendiyabona mna ngapha bonke bangakuye, bagcwele ngami in a negative way. So indikhumbuze leyo nto, le nto ukuthi it's really a devil strategy. Usathana uma efuna ukwenza into, uya naselalini, yabo, naselalini ngiyahamba nje, sekudala umuntu ekhuluma ngami, andazi mna ukuthi kukhulunywa ngami. So by the time ekwenzeka le nto, athi, "Hayi, ndandinixelela, uyamazi ukuthi ungumntu onje, ndandike ndandixelela." So siyabona ukuthi nyhani le ndaba kaTrump, ingqondo yakhona it's all over. So siyabonga uku-understand. Yeah. So Trump said recently. uTrump ke kutshanje ukhe wathi. Thank you for that powerful testimony. Siyabonga ngalamava. And it shares a brighter light to what we are actually speaking about. Iyazama ke ukucacisa kabanzi ngale nto sithetha ngayo ngoku. Trump said this recently. Uke wathi ke uTrump kutshanje. You may say that the right wing is bad. Ningatsho nithi i-right wing ngabantu ababi. But the left wing, it's worse than us. Kodwa baningabheka i-left wing, hayi yona imbi kakhulu. So who's better? Who's better to rule? Is it them or us? Ngoku ke ngubani ke ongcono ukuthi angaphatha? Sithi noba ngaba. Oh, Trump said, better choose us Republicans because we are much better than them. We might be bad, yes, but then we are better than them. Siyavuma sizi-Republicans, zikhona into ezimbi esizenzayo, but mawubhekisisa kahle, bawe sibona singcono kunabo. Ngcono nikhethe thina as Republicans. So nje within that kind of conversation with Donald Trump, you can be able to see that there's something wrong. Mawungambhekisisa kahle nathi uzobona ukuthi ikhona into engahambi kahle. There are midterm elections, so we need to see what's going to happen to these midterm elections. Kukhona ama-elections ke azoba khona midterm, so ke sibone ukuthi kuzokwenzakala. So already the way is being paved. They are busy paving the way for this midterm election to be able to consolidate this power. So useyilungisile ke indlela ngoba ulungiselela ezi elections zizayo ukuthi aphinde kwakhona amandla awathatha abuyele kuyo. So let me not say much, but let's embrace and be able to see what's happening in the world at large. Mandingathethi okuninzi ke, kodwa make sibheke nje ukuthi kuzokwenzekani ehlabathini. So that same spirit of dehumanizing, it's happening everywhere. So lo moya ke ukungcolisa umuntu igama lakhe ulenze libi kwenzeka yonke indawo. But it happens in different forms and shapes. Kodwa iza ngendlela Depending where you ezahlukahlukeneyo are. ke. Kuxhomekeke And the ukuthi ukuphi situation. Nesimo ke ukuthi sithini. So let's hold it here so that you can digest. Ke siyibamba pha ke ukuze sikwazi ukuyetyisa kahle. So without any waste of time, we will pray. Singachithanga xesha ke siya. Our precious and loving God, thank you so much for your loving care, even in these times, perilous times in which we live in. May we please understand this harvest time, this dispensation in which we are living in. May we understand the new covenant, that which we are under. May we understand, O God, the world in which we are living in, where we see things that are happening at a very fast pace. May you please open our eyes and ears. May the Holy Spirit assist us to comprehend all this information. We ask that may your will please be done, and may you assist us in the challenges of life. May you assist this institution to be built in firm and solid ground. And may you assist us to understand the rules and the laws that are governing your new kingdom. As we see the seventh kingdom preparing itself for something big against your people, we pray that, Lord, let your will be done, as everybody is looking at what is happening in the world. May we be able to understand as humanity, and may we be able to comprehend as humanity, and let your will be done now and forevermore. In the name of Jesus. Thank you, God. Amen.